Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˇ la laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw June ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 23, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 23, awˬ lawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Pyawˬ tcuhˉ peuˬ k'o, te luˬ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve yoˬ tehꞈ, bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ Billy Graham k'oˆ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ empire, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lonˉ chi mvuhˇ nyi maˇ k'ai ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ aˬ htoꞈ ma pa taw luˬ k'ai ve le. Yawˇ hui htaꞈ bawˆ g'aˇ ve barbarian chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Roˉmaꞈ empire, Yawˇmaꞈ empire lonˉ g'a paˆ k'ai ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ha lehˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ kuiˬ pyawˬ kuiˬ awˬ pon, chaw yaˇ chaw chaw tiˇ pehˍ daꞈ kuiˬ, yaꞈ nyi hk'e le bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi hk'e le awˬ ha nyi kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi hk'e le night club kuiˬ TV maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ co-e yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon Colosseum, Colosseum tehꞈ k'oˆ ve, chaw tiˇ pehˍ daꞈ kuiˬ, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ leh, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ tiˇ pehˍ daꞈ leh liꞈ guiˇ ve, leh liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ha lehˬ tuˬ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ ve awˬ ha nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ ve a nyi ve, oˇ ve a hpu, hpu keu leh awˬ hk'aw leh hpu keu daꞈ ve, yawˇ hui ve nyi ma teˇ hpaˍ chi oˇ hk'aw lo ha lehˬ ve, oˇ ve awˬ hawˉ awˬ hk'aw chaw jehˇ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Ha lehˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chehˇ leh pyawˬ ve chi hk'e te te leh, taˇ pyawˬ te leh hpu liꞈ guiˇ tcuh leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ha lehˬ daꞈ ve htaꞈ te tcuh leh, chi hk'e ve htaꞈ tiˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ gu tuˬ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ jiˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawehˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, barbarian chaw teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a te luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ chaw g'a luˬ e ve awˬ lonˉ ma lehˬ, yawˇ hui ha lehˬ ve taˇ pyawˬ te ve teˇ ceuˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve taˇ pyawˬ te ve teˇ hpaˍ leuˉ a laˇ k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Entertainment tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi maˇ hkawˇ k'o pyawˬ hpiˍ ye k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la, ha lehˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ maw maw k'o te luˬ te sheˆ ve gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ night club teˇ hpaˍ, KTV teˇ hpaˍ, ha lehˬ kuiˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ponˬ laˬ ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ veuˇ suhˍ htaˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ kuiˬ night club KTV k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi lehˬ maˇ jaˇ-oˬ le. Cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ca gaˇ le, happy g'awˇ htaˇ laˇ, hk'e laˇ le. Awˬ meh teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ-oˬ, yaˇ hpeꞈ hpu maˇ k'oˆ law le. Bvuhꞈ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ, awˬ ponˬ lonˉ te ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ loꞈ la ve, taˇ pyawˬ hk'a biˇ biˇ loꞈ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˇ la le k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la chehˇ ve, luˬ k'ai chehˇ ve chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la ve daꞈ ve, ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, pyawˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ k'ai chehˇ ve, taˇ pyawˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, taˇ pyawˬ chi maˇ la k'o, luˬ k'ai ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Taˇ pyawˬ awˉ lawˉ laˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu peꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Saˍsonˍ lonˉ yawˇ meh maˇ cuˉ sheˍ htaˇ, yawˇ k'awꞈ mvuhˇ nuˆ chehˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ pyawˬ jaˇ le. Awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ k'o heuˆ a ve, leuˉ leh Deˍliˇlaˆ k'o yawˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, beˬ laˇ ya laˇ ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma beˬ ve leh yaˇ miˇ ma ya ve leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve aˬ maˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ faˉ kuiˬ faˉ cawˇ ve, maˇ hto kuiˬ maˇ hto cawˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ g'awˬ hpu hto tawˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˉ k'oˍ mvuh aˬ nuˆ cheˆ piˇ leh, mehˆ k'aꞈ juˆ peꞈ piˇ leh, to nuˇ to shaˆ hk'e le hpeh tiˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, luˬ k'ai taˍ ve, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ pyawˬ jaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai ve chi Saˍsonˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, hpfuhˇ tiꞈ aꞈ mawˬ leh biˇ k'awehꞈ maˇ mawˬ ve hk'e naˉ, awˬ mawˬ leh vaˇ maˇ mawˬ ve hk'e le. Chi pa taw awˬ mawˬ ve teˇ pawˆ le taˇ caˇ caˇ vaˇ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve chi aꞈ, shaˍ tiꞈ maˇ te ve hk'a peuˬ lehˬ yaw ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui geh lo laˬ htaˇ, Caˇ paˍ hk'a shuˍ ehˍ maˇ laˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'e le te maˇ laˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'e le te laˬ ve le. Hehꞈ nyi teˇ liꞈ dawˬ a nyi shuˉ liꞈ k'o le. Hehꞈ tzuhˬ k'o teˇ hkehˇ dawˬ a nyi, hehꞈ fiˍ k'o teˇ hk'u dawˬ a nyi, iˉ shiˍ k'o teˇ shehˍ caˇ a nyi. Nawˬ maˇ caˇ puiˉ nawˬ maˇ dawˬ puiˉ sheˍ htaˇ lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, a hk'e le laiˉ laiˉ free free piˇ laˇ ve yoˬ. Free free g'a leh ha lehˬ jaˇ leh oˇ ve hk'aˇ suh k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ yeꞈ kuiˉ a laˇ ve teˇ naˇ a shu yawˇ hk'aw yawˇ yuˬ caˇ maˇ g'a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ laˬ ve peuˬ htaˇ te luˬ ve laˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, venˇbaˆ yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, hpehꞈ bawˬ lawˬ lawꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi nyi, hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ tuˬ deˇ deˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, hpu liˍ guiˇ ve, caˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, teˇ hpaˍ taˍ leh ha lehˬ tuˬ te ve hk'a peu-eˬ nyi nyi, hk'a peu-eˬ taˇ te k'oˆ leh tawˍ a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ tiˉ k'oˆ a ve yoˬ. K'o venˇbaˆ ve, venˇbaˆ chi ve awˉ lawˉ peuˇ ha lehˬ tuˬ te laˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ htoꞈ ma le, suh ve htaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Venˇ awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve. Entertainment k'oˆ ve ha lehˬ tuˬ ve, pyawˬ tuˬ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, nyi ma sha tuˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ te ve htaꞈ awˉ lawˉ laˬ leh peuˬ a laˇ htaˇ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ laˬ tcuh laˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh pyawˬ tcuh laˇ k'o lehˬ, te luˬ laˇ ve pyawˬ jaˇ k'o lehˬ, shaˍ teꞈ te luˬ la paˇ neˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a fi fi g'a ve sha jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, shaˍ teꞈ te maˇ maw maw gaˬ k'o, nawˬ va yaweh la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ca daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ca ca chiˇ ca ngaˬ leh g'a jaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te sha jaˇ k'oˆ laˇ k'o, shaˍ teꞈ te maˇ maw maw k'o, nawˬ jeˬ cha ve shaiˍ maˇ peuˬ lawˬ lawˬ hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ leh meuˇ k'o suh ve teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ veuˇ daꞈ e tuˬ ve cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve yoˬ, iˉ kaˆ tuˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ sheˍ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e mehˍ, g'a veuˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ pawꞈ ehˍ ceh hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Chiˆ ve maˇ heˆ k'o gawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ hpehꞈ chehˇ pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ tehꞈ Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o Lawˍdiˍkiˆ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, venˇ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aw yawˇ te, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ cawˬ leh shu geh g'a ca yuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve chi yawˇ ve maˇ vuiˇ maˇ neˇ lo venˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Hierapoliˆ le, Hierapoliˆ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ beuˬ naˉ naˍ puˍ, iˉ kaˆ beuˬ a ve, naˉ puˍ tawˆ a ve. Hierapoliˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve naˉ puˍ oˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ dehˬ te leh, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a shawˍ leh chaw Lawˍdiˍkiˆ venˇ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, oˇ tawˆ k'o shawˍ e htaˇ awˬ chiˆ cuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ hpaˍ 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 laˬ k'o chaw Lawˍdiˍkiˆ gaˬ k'o, lehˬ pawꞈ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve ceˇ. Nyi ma teˇ maˬ k'o Kawˇlawˇsehˇ venˇ awˬ paˇ lo Kawˇlawˇsehˇ venˇ cawˬ ve, Kawˇlawˇsehˇ venˇ chaw hk'aw lawˬ cawˬ leh iˉ kaˆ gawˬ daꞈ ve peh ve naˉ hk'aw yaꞈ la ve iˉ kaˆ gawˬ lehˬ ve cawˬ ve. Oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a shawˍ leh maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ dehˬ tcuhˉ leh oˇ gawˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ shawˍ k'awꞈ shawˍ leh, chaw Lawˍdiˍkiˆ k'awꞈ laˬ k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ k'awꞈ hpaˍ laˬ vuiˇ ve pa taw oˇ ve kaꞈ lehˬ pawꞈ ehˍ k'ai ve ceˇ. Chi pa taw Kawˇlawˇsehˇ venˇ awˬ hk'aw lo, Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi lehˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ k'o Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ maˇ heˆ, lawˇ kiˍ laˇ k'oˆ k'o lawˇ kiˍ maˇ heˆ ve, awˬ vaˇ laˇ kaiˍ ve lehˬ pawꞈ ehˍ ve peh jaˇ. Chi ve chaw Lawˍdiˍkiˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ Yoˇhanˬ chi k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'a leh chiˆ k'o hk'a leh chiˆ cawˇ ve, maˇ heˆ k'o gawˬ k'o hk'a leh gawˬ cawˇ ve, nawˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ yonˍ leh te a ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ yonˍ a ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ, nyi ma tu jaˇ leh te ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ te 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 leh k'awꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ vaˇ laˇ kaiˍ hpehꞈ ve. Nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chiˆ ve k'oˆ ve chaw nyi ma tu, nyi ma teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˆ aꞈ leh te ve k'oˆ ve. Gawˬ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ k'oˆ ve, chi ve kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Oˇ gaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a gaˬ ve yoˬ. G'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma tu ve kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ te loˬ. Maˇ maw maw gaˬ k'o ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, le, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te ve, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te ve, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4:17. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ htaꞈ htawˇ maˇ te k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ shu a kaꞈ maˇ yaꞈ nyi, ngaˬ awˬ liˇ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ a maˇ te yaꞈ nyi, bon liˇ shiˉ liˇ kaꞈ maˇ te yaꞈ nyi, teˇ ceuˬ hehˍ kaꞈ maˇ te yaꞈ. Yoˬ, teˇ ceuˬ hehˍ kaꞈ maˇ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chaw teˇ ceuˬ hehˍ kaꞈ maˇ te daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw, hpu taiˇ maˇ te, bon yehˬ maˇ k'ai shawehˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te-o ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, venˇbaˆ hpehꞈ ve ceˇ. Te ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o te haˉ k'o maˇ co-e law dawˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ sheˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw lehˬ, dawˇ hpfuhˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa k'o, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ ca sha-o ve. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a ve, ga piˇ ve, gu piˇ ve, te piˇ a k'o daꞈ-e ve k'oˆ ve shiˍ a kaꞈ maˇ te-o ve, daꞈ miˬ caˍ miˬ tawˇ miˬ tawˇ cawˇ ve k'oˆ kaꞈ shiˍ a ve kaꞈ maˇ te-o ve, maˇ te-o ve k'oˆ ve chi kaꞈ venˇbaˆ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ liˇ maˇ te yaꞈ ve, mvuhˇmiˬ liˇ maˇ te yaꞈ ve, bon liˇ shiˉ liˇ maˇ te yaꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ liˇ maˇ te yaꞈ ve, hk'aˆ liˇ lawˬ liˇ maˇ te yaꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ maˇ te yaꞈ ve, teꞈ chiˉ a yeˇ maˇ uiˍ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve maˇ te sheˍ k'o, chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ-oˬ ve. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve yehˬ liˇ k'a liˇ nawˬ maˇ te yaꞈ kaꞈ, nawˬ yehˬ k'a kanˉ awˬ hk'aw nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ga ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ k'o, chi awˬ venˇbaˆ lonˉ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ lo gaˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Venˇbaˆ te ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve naˉ, maˇ maˇ te yaꞈ pa taw ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, liꞈ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ G'uiˬsha aꞈ heˍ paˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve nawˬ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, nawˬ venˇbaˆ maˇ te tehꞈ nawˬ k'oˆ k'o, nawˬ G'uiˬsha kaꞈ chaw heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha aꞈ heˍ paˍ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo ca gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e pa taw ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw hk'a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ leh, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ leh, nyi ma sha tcuh laˇ leh pyawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve law. Nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, pyawˬ ve tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, suh ve k'oˆ ve luˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Taˇ hkui taˇ hkui teˇ k'o, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh, teˇ kawˆ peuˬ teˇ kawˆ, teˇ kaw peuˬ teˇ kaw, g'awˬ hpu dawˬ keu ve, g'awˬ hpu dawˬ bvuhˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ dawˇ ve mvuhˇ htiˇ la k'o, nawˬ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve, aˉ nyaˇ tzuhˬ dawˬ jaˇ leh, ha lehˬ ve pyawˬ ve teˇ hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ leh te luˬ tuˬ laˬ ve, chi ve htaꞈ a shu te ve le. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ te chehˇ ve pa taw, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ chi htaꞈ ngaˬ hui kawˆ jaˇ leh hkiˉ jaˇ leh faˍ jaˇ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ daꞈ-e te kuiˉ tsuhꞈ te leh hkaw kaꞈ nawꞈ-a leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui geh laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi ha lehˬ lawꞈ lawꞈ pyawˬ lawꞈ lawꞈ nyi ma sha lawꞈ lawꞈ te leh ngaˬ hui geh lo laˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ oꞈ laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma sha tcuh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ ve, peuˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo pyawˬ jaˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve, oˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh nawˬ geh lo laˬ ve, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, nawˬ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, pyawˬ tcuh laˇ peuˬ k'o lehˬ te luˬ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ leh laˬ ve maˇ heˆ, kawˆ tuˬ te leh laˬ maˇ heˆ, ha lehˬ tuˬ te leh laˬ leh, ngaˬ hui ha lehˬ leh pyawˬ leh nyi hk'aˇ suh htaˇ oˇ kaˬ lo ceh ngaˬ hui k'a suh tuˬ ve pa taw, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te poˬ te leuˉ k'o hk'awꞈ nawˉ k'o haˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ. Ha lehˬ tcuh pyawˬ tcuh laˇ peuˬ k'o te luˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh teˇ nyi le le, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui a nyi ma sha leh ha lehˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo suh ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi maˇ g'a leh ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kawˆ lawꞈ lawꞈ te laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a nyi ma sha leh ha lehˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo laˬ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui maˇ g'a gaˬ-e hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ cawˇ ve hk'e ha k'aˉ leh ga piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve, venˇbaˆ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ca te cha taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ k'o, G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ha k'aˉ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve leh dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a te peuˬ g'a tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, Awˬ ha hpu beˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ loˍ ve, yehˬ k'a k'o yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, loˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a lehˬ hto piˇ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ, kehˬ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ. Ngaˬ hui bon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh chehˇ kuiˬ jaˇ gu ve mvuhˇ miˬ teˇ peˇ yoˬ. Gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ teˇ peˇ, mvuhˇ miˬ teˇ peˇ, nawˬ kaˬ lo lo awˬ ve awˬ miˬ oˬ, nawˬ bon leh maˇ k'oˆ k'oˆ law taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Bon g'a tuˬ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ, G'uiˬsha bon hk'a piˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ g'a chehˇ leh mvuhˇ naw hpawˇ nyi sha ve mvuhˇ miˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ teˇ peˇ, mvuhˇ miˬ teˇ peˇ, nawˬ kaˬ lo awˬ ve awˬ miˬ oˬ, nawˬ bon leh maˇ k'oˆ k'oˆ law taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lo kaꞈ k'oꞈ-e leh, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve mehˆ hpfuhˇ haꞈ ve piˇ leh g'uiˬ suhˍ leh ve hk'aw daꞈ kehˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lawˬ chehˇ yoˬ.